N ko a ye kereŋ sabali. Ali ŋa ɲiŋ kereŋo la kuwo diyaamu. You see, UDP, i ɲanta kuu kiliŋ ne understand na. Bari janniŋ m be taa UDP la kuwo to, this man, ŋa kuu fula le soto m be miŋ fo la ɲiŋ na kuwo to. Negative and positive. Karoo doo la ŋa a muta kasi la, karoo doo la m maŋ a muta kasi la. Bari m batu ŋa a dati niŋ positive la. I ye a je le Modou Sabally maŋ ke UDP nkoo ti. UDP nka diŋo nte a ti. Modou Sabally was in APRC. Wo burukata. Barrow dunta naŋ. A taata UDP. A maŋ ke UDP seeloo teyi diŋo ti. A maŋ ke UDP nka diŋo ti. A naata laa UDP wanteer, a ye a waafi. Moolu sotota le minnu ye a saŋ a bulu. A naata laa UDP la agenda push. Hani a tara kari fula loŋ, woto saba loŋ, woto sanji kiliŋ loŋ. A ye a kata le. A ye kata kuwo doo ke UDP. Hani UDP nka diŋo doolu faŋolu be jee, minnu ye seeloo teyi, i maŋ a kata ko ate. Because a niŋ a la profile niŋ a la icon ne naata. A niŋ a la talent le naata. Moolu sotota minnu bulata a nooma, anduŋ a ye a kata le, a performta kendeke, i ye title dii a la ka a ke commando ti. Tutu bantaŋo niŋ faliŋ bantaŋo maŋ kiliŋ. Modou Sabally maŋ ke faliŋ bantaŋo ti de. Tutu bantaŋo le mu a ti. Ali kana a miira ko Modou Sabally niŋ a taata, ali ɲanta ka a blame. Ali kana a blame. Modou Sabally maŋ ke faliŋ bantaŋo ti. Tutu bantaŋo le mu a ti. Modou Sabally maŋ ke UDP nka diŋo ti. Fo ite maŋ a loŋ ko luntaŋo ka kutoo tee noo luutiyo ti le. Modou Sabally bota naŋ dulaa doo le to, a dunta naŋ atolu kaŋ. Hani a ye kari kiliŋ ne ke fula woto sanji kiliŋ. A ye puusoo miŋ ke UDP la, UDP nka diŋo doolu bi jee, seeloo teyi. I suuteeta UDP. I maŋ moo naati ko Modou Sabally ye performance miŋ ke. Ok, ŋa taa other side. Modou Sabally, a ka wondoŋolu kumandi kereŋ government le. Bari saayiŋ ne ate fo kereŋo miŋ mu a ti. Kabiriŋ a naata, i ye a loŋ UDP fanaŋ maŋ ɲaameŋ. Wo le ye a sabu i ko bata baa niŋ moo meseŋo. Moo meseŋo le ka ɲaameŋ bata baa ti. Ka ate ka nte ŋa hakkiloo kooma. UDP mu party baa miŋ ti, nte ŋa a miira ali maŋ ɲaameŋ ne. Atolu ka luntaŋo samba naŋ ne. UDP nka diŋo ka tara UDP kono le. A ye seeloo teyi kabiriŋ kunuŋ ka faŋolu daa diyaa. Sorimaŋo ka tiiɲaa jee pour que UDP luwo kono dadaa. Ali buka title miŋ dii a la, ali ka moo sika naŋ ne from zero ka a ke hero ti, ka a tambindi UDP nka diŋolu. Niŋ i ye wo samba hero level, wo mu ɲiŋ ne ti komi, ɲiŋ kafoo a kulloo bee le loŋ, because hero level, UDP la kulloolu bee be laariŋ wo le to. So niŋ kuwolu katita, a maŋ kati kuu, ali ye wo miŋ samba hero level, anduŋ a mu luntaŋo le ti. Niŋ a taata Barrow la planoo la, a be a bee la Barrow ye. Atolu la government, ali lafita miŋ ke la, niŋ ali bi naa la naŋ. Niŋ karte, niŋ ali misaali fee, ali ɲanta gaɲee la. Niŋ ali gaɲeeta, ali bi naa miŋ bee laa la Gambianoo la. Niŋ ali ye ɲiŋ doo bondi from zero, ali ye a samba hero. Niŋ a ye wo loŋ, niŋ kuwolu katita, a bi taa Barrow la, a be a landi. A ye a fo ko ŋa i loŋ ne de. I lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Ŋa jee dadaa baŋ? Komi commando UDP study la, study, because a smartta le. A UDP study le. Saayiŋ ali la planoolu bee koolaa samba. Atolu taanambuloo niŋ ali la agenda niŋ ali la target. A ye a bee koolaa samba. But i bi naa UDP nkoolu je la, a maŋ feŋ loŋ ntolu to, a maŋ feŋ loŋ ntolu to. I'm sorry nak, ali mu n na moolu ti nak. Bari Momodou Sabally, a niŋ feŋ baalu le taata de. Niŋ mesaaniŋ kulloo jamaalu taata de. Kaatu Momodou Sabally la taroo UDP kono, n te a fo la komi ko a maŋ feŋ loŋ UDP kono. A smartta le pour ka feŋ read jee. Ali taarambuloo mu muŋ ne ti? Muŋ ne mu ali la planoo ti? Bayiri baabaa ye a nakindaa bala naŋ ne. So, a be kulloo jamaa je la jee le. Because i ko niŋ i tarata gameoo kono.